Nakwareganirie ase amang'ana amaya ye chinse echi, ritang'ani tiga toyanyore ase enchera y'obweng'e. Abanto bonsi baborigwe koba chinincha, erinde nario baranyare korwana noborwaire bwa korona. Yatebekanire ng'a ogosasima gw'echuma ye ritang'ani nyuma korona koyaerire nigo korabe okw'amakwani gwoka. Ekimataifa nigo egotebekana ng'a chigasi chinyinge chiarorekanire koba ekero korona eraere. Isaranso iko oyanyore aya na ayande amange ase enchera y'oboikeranu. Abanto bonsi baborigwe koba chinincha erinde nario baranyare korwana noborwaire obobe bwa korona. Aya nigo acha magega y'eserekari goetia richiiko ng'a abanto bonsi banyare koba bakobeka chimask gose ebitambaa bi'ogotuba omonwa ne chimioro, erinde nario baranyare bobe bagoetanga korwa ase oborwaire obo obobe bwa korona. Onde bwensi oranyorekane otabegeti ebitambaa ebio, nairerwe egetambo keria ekenene kie richiiko, ase arabe okobekwa ase quarantine y'erasima, gose gotumekera ekebungo ekenene ase echela. Gitun TV. Yatebekanire ng'a ogosasima gw'echuma ye ritang'ani nyuma korona koyaerire nigo korabe okw'amakwano gwoka. Aya nigo agocha maega y'obotaki obonene gokorwa nekiombe keria kemanyekanete ime y'ense ng'a aa amatuko amaega abakristo abange nigo banchete koenana amaiga nyuma amarandi atarachaka. Na bono ase amatuko amange abakristo mbaraende ase ekanisa, nigo ekageire ng'a amaiga amange nigo arabe gakoenanwa ase Echuma entang'ani y'ekanisa chire igoro, na kobua mono nigo erabe echuma y'okoenana amaiga. Na kobua mono ekiombe eke nigo kiamentete gegoteba ng'a abakeresito bonsi baria bare nka banyare koba bagotimoka kobua mono baria banchete goaka chinkobi boigo, nigo bagosabwa banyare koba bago prepare mono ekiagera bwango chikanisa nchigoru. Gitun TV. Kobwatekana nogosiria amagima y'abanto abange ase chinse chi'amaiko, nigo egotebekana ng'a chigasi chinyinge chiarorekanire koba nyuma korona kiyaerire. Ase abanto baria baapplyete chigreen card na abande baria baaplaneti kogenda ase chinse chia ng'umbu ase chigasi, nigo mogosabu ng'a bono monyare koba mokwebeka ang'e ekiagera yatebekanire ng'a ande ake nabo chigasi chirarorekane chinyinge. Na kobua mono nigo mogosaba boigo nainwe mwerende, ekiagera toramanya gose notwe ikoro.